zaga laibo. Zaga yián loibálla legal means, diplomatic means, political means bekkún gora foribo, as well as revolutionary means. Hár bekkún laibo. Ere ekkán sára yián ar ze, ziín bái ende, arar bái ende bútore lorai gorer. Ji. Hítara yó yián deny gorí no faribo de, añárattún political means sára honodin ki óit no fare. Kamiyab óibo. Problem solve óit no fare. Ji. Political means lagibo añárar. Ji. Añárar case ehón ICJ maze asé, ibá koum hísabe añárar kamiyabi yián. ICJ maze faisala ki óibo yián hoidde no, yián maze acá gorí táito hoidde no. Ji. Rohingya, Bormare ICJ tuli faijje de, ICJ tuli faijje de, uggwá koum asé de, ibá óilde Rohingya. Right. Beci cukuriya, mastor sáb. Giya arekkán jinis, añí loi one loi ene agree goijjí, political hono alosona nogoríyum, yar agor zibá plan accíl ibár maze. But yián añí ene añár intention political alosona no, but educate gora koumore. Yián óilde yián tu recently onore camp or maze, recently bolte September or ikká onore beca beci, September, October or ikká beca beci onore camp or maze dahá giyé, beci active ham goijjón de dahá giyé. Te ekkána gorí zodi one kiyór uore ham goijjón, ki goittó soón, yiánor maze koumor ki faida óibo, yián zodi ekkána gorí brief gorí hoit faron, koumolla cíkibolla, malumat táibolla, ekkán education olla hoiyóre, zodi hoit faron beci cukuriya óibo. Asóle bái, ek lombor or maze o political hotá no, discuss no gorí, no hom, lekin one wa, añí hoiyí de ze, añí hoiyí de ze mani 3rd of January zibá National Day asé. Ji. No, no, añí email or maze hoiyí de ze, añí email or maze hoiyí de, sorry, yián añár fokkó, torfóttu hoiyí de ze. Ji. Okay, okay, no problem. No problem. Kiyólla, 3rd of January information mottú beci nai de, tolla yián tuáñre mui hoiyum de, kiyólla ziyán mottú information nai, yián ore zane fán gorí hoón nan, yián to dór biyaram. Right, right. Ete manúic aró mislead ói zaibo goi, misinformation diye, wrong information diye banaibo. Ji, bilkul. Ziyán activity Bangladecor maze hoiyo, ín to noiya activity no, kano, mani photo maze, media maze aiyé gorí tolla hén lagi dibo. Ji, ji. Fundamental hotá ziyán asé yián óilde, mor ya óilde Rohingyalla zedún maincé ham goré, bekkún loi ki gorón? Collaborate goríbolla kucíc gorón. Ji. Rohingyalla ham gorédde óile, Rohingya koumolla ham gorédde óile collaborate goríbolla kucíc gorón. Añárattú ehón zorurot ki? Zindilla zorurot hár time or maze laibo. Añárar zorurot óilde añárar koum, añára azadir sáte añárar decor maze zai gorí zindigi gorí faron. Yián añárar main moksud. Right. We have to able to go home. Añárattú górot zai gorí fara foribo. Ji. Yián górot zai gorí faribálla zeto dilla ham asé bekkún gora foribo. Añárattún diplomatic ham, politic ham bekkún lagibo, añárattún ódode defense ó lagibo. Defense or ar hono ham nai. Te engole añárattú wapes zaito saidde óile añárattú defense ó lagibo, añárattún politically añárattú savvy ówa foribo, añára magidde ki yián añárattú hoi fara foribo, fole cúrur maze hoiyé de hotá mutabik, añárattún zulum óiye de yián añára zulum añára hoi no zani. Right. Tóile ehón añárattú lagedde ki? Ehón añárattú lagedde añárar zomin. Zere añára oinno dec ekkán zedde na Malaysia maze añára fuaindore fonna foittó dona. Oinno dec ekkán maze añára indore in goittó dona, in goittó dona, engole in honodin noóibo in. Ekkán, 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 horat mai mai honodin noóibo. Tuáñr zetodin tuáñr zaga nai, hetodin tuñí honodin kessú, tuáñr koumor kessú banai no fariba. Aste aste azi bolle asé de. Ji. Baáre koum no bone. Ji. Tóile zaga laibo. Zaga yián loibálla legal means, diplomatic means, political means bekkún gora foribo. As well as revolutionary means. Agree. Hár bekkún laibo. Ere ekkán sára yián ar ze, ziín bái ende, arar bái ende bútore lorai gorer. Ji. Hítara yó yián deny gorí no faribo de, añárattú political means sára honodin ki óit no fare. Ji. Añárar kamiyab óibo. Problem solve óit no fare. Ji. Political means lagibo añárar. Ar onora zin goror in lagibo, koumore in toiyar gora foribo, koumor zehenore toiyar gora foribo. Bilkul. Bangladecot giyé de yián faiyé de, añárar koum agottí fara beci zinda óiye de. Agottí ara ekka seton óiye. Ji. Age añárar koum beci issá yián accíl de, añáre oinno maincé aiyére añárar problem solve gorí dibo, solve gorí dibo. Yián honodin no, Rohingyaye Rohingyar problem ore solve gorí faribo de. Onora hoi faro no, so Rohingyaye, kessú Rohingyaye mehénnot goijjé de lai, kiyólla Rohingyar case yián, yiánor dilla compelling case ar nai dec banaibólla. Ji. Gura mani Rohingya tin, Rohingya dilla dec alok gorí loi fara hókdar honikka nai de. Moge zodi ze dec alok gorí loi fare de, tóile Rohingya kiyólla loi no faitto, mone hoó, Moge ki duk faiye? Moge zulum goijjé de bade, Moge de hono zulum no há. Ji. Mane, Rohingyare zedún zulum goijjé, bekkún Moge goijjé. Moge Bormare goraiye. Ji. Inora añárattún sida sida gorí buzón sa. Tóile añárar issue ziyán asé, yián óilde añárattún safe zone create gora foribo, safe zone fa foribo hámaká. Añárar bekkúnor mehénnot safe zone uzi goró. Añárattún bout problem asé, añára hoi fari, añárattún bout buzabuzi, yáto añárattún kessú kessú cis ókkolor moijjé naitefaki asé. Tui biccác goijjó, añárar Rohingya koumor dilla ettefak kom beci hom asé. Ji. Kiyólla hoitó faro né? Rohingya tin, Rohingyar vision clear, Rohingya tin ki lage de yián clear, fottí goi tui zedún Rohingyare fusár loi faribo, fottí Rohingya hoibo de añára to górot zaga foribo de yián bade hono ham nai yián hoibo. Ji. Yiánor moijjé to añárar ettefak asé. Ji. Safe zone. Añárar diplomatic mean lagibo. Añárattún, añárar afosor moijjé añárattún oin dahái dahái de na, ezon ar ezon ki no gora foribo, beijjoti no gora foribo. Ji. Cófikur Rahman bái, tuáñr tarif mui no goille, ar uggwá Rohingyar tarif keéngorí óil? Bilkul. Aiyá to tuáñr bonnami goijjóm de óile, añí gura Rohingyar koumor bonnami goijjí de bái, tuáñr bonnami honte óil? Bilkul. Buijjó né? Aró zodi ze añára leader buli hoi gail dite óile, Rohingya leader en hoiba, Rohingya leader buli en hoi, tui andole leader no mainno, andole ibare gail no diyo. Iya. Buijjó né? Yá to support goró ibare, tuáñr leader en hoi tui ibare support goró, leader mano. Ji. Folna Rohingya leader buli en hoi gail galagaliyo goille, tui leader honte mainle ibare. Ji. Masab, añárattu ar 2 minit baki asé ze, 2 minitor bútore céc gorí, añára zodi one ezazot dile ar uggwá mazé shift goijjum, añí already onore link fathai diyí ze. Thík asé. Thík asé, faribo. Te mutamuti yiánor mazé yián conclude goitté saile, mor zin ham Bangladecor mazé ók, onno decor mazé ók, zin asé noile, añárar koumore politically ar realistically añárar ki gora foribo de yiánore añára discuss goron. Mottin solution asé de talla hén no. Aiyó zai discuss gorí de, añárar koum loi discuss gorí de. Dui lombor mazé añárar koumore empower goron. Empower hára tabare ze tuáñr capacity tui empower gorí de na. Koumottin ehón age 10 bosór age añára podcast gorí manúic masíl ya asé Allah dile. Ji. In improvement añárar. Right. Añárattin age ekkán media report tuli bole manúic masíl ya asé. In añárar improvement, koum hísabe añárar kamiyabi. Ji. Añárar case ehón ICJ mazé asé, iba koum hísabe añárar kamiyabi yián. ICJ mazé faisala ki óibo yián hoidde no, yián mazé acá gorí táikto hoidde no. Ji. Bormare ICJ tuli faijje de, ICJ tuli faijje de, uggwá koum asé de, iba óilde Rohingya. Right. Onno koume bóut saiye, Bormaye bóut saiye, military re tuli no fare, Bormare tuli faijje de iba óilde Rohingya. We have to be grateful, añárar koumore añára to grateful mana foribo, ar 1 minit asé tuáñrtin. Ji. Tóile Masab, añára tóile ar uggwá mazé, iya ói zaigói na ze. Cukriya. Thík asé. Thank you so much. Assalamu alaikum.